Kawlram cozah ca thla kan cam hna kan Pathian rianṭuantu vialte ca Pathian sinah thla kan cam hna lai. Amen. Nihin ni caan ah Pathian nih a ka hmuhtermi nun rawl ulh lio Bawipa nih a ka chimhmi pakhat ah ai telmi cu Laimi nih thluachuah kan conak dingah cun Pathian mi dawt kan thiam hnu lawngah thluachuah kan co lai. Amen. Amen. Kan nih Laimi cu Pathian mi dawt kan thiam lo. Zei? Zeitluk in dah kan ca thla an cam? Zeitluk in dah kan ca i hngilh loin khua an ruah? Zeitluk in dah rawl kan ulh piak? Zeitluk in dah thlarau lei kan ṭhan khawhnak zawn kan ruah? Sihmanhsehlaw zei si kan daw duh hna lo. Zeiruang dah Korea ram te pawl hna a liam cia kum 50 60 ah sifak takmi Kawlram nakin sifak deuhmi banhla kum khat man minung pahnih pathum i cheu in rawl hmanh ṭha tein a rak ngei lomi atu ah vawlei cungah minthang ah an a chuah ti ahcun an pastor vialte khi an dawt tuk hna. Atu ah zei a si? Inn hna an sakpiak hna, inn hna an pek salam hna, motor an pek hna, an tuahpiak, an dawt ning hna. Cu tikah cun zei a si? An ca thla an campiakmi hna kha an Khrihfabu member ca thluachuah cang chin maw? Bawipa na sungah thlo ko seh. Kannih cu Pathian mi dawt laphak ti dinnak pek hmanh ah khan zei a thinhungmi kan si. Laphak ti dinnak pek pek ding hmanh ah a thinhungmi kan si. Cu sullam cu Pathian mi kan dawt lo cun mithmuh i Pathian caan na pemi Pathian mi kan dawt lo cun hmuh ko lomi Pathian cu kan daw lai lo. Pathian kan ṭan ti zongah taksa si thlarau si ti lo. Cucaah cun Laimi nih Pathian mi kan dawt si ahcun thluachuah kan co thluahmah lai. Hallelujah. Pathian a ṭha tuk in hin ah Lairam chungin kan hna lawng nih kan theihmi ni sawm ni rawl ulmi hmanh minung pakul nawn si cang. Thluachuah kan co tuk cang. Bawipa na sungkar co ko seh. Nihin ni chan ah Pathian nih kan dawt hna cun kan ca thluachuah a si. Pathian mi a dawmi innchungkhar cu an buai tawn hmanh ah khan Pathian mi an dawt ruangah an innchungkhar dam thluahmah lai. Pathian mi a domi innchungkhar an innchungkhar a zaw thluahmah lai. Pathian mi a dawmi Khrihfabu cu an a ṭhang thluahmah lai. Pathian mi a domi Khrihfabu cu an zaw thluahmah lai, an kuai thluahmah lai. Cucun nan hngalh awkah a thei tlai. A hnusui. Cun Pathian mi kha kan dawt khawhnak hnga ding caah Pathian sinah thlacam bawmh hal hna usih. Amen. Hallelujah. Kam khat le na dawt khawh lo hmanh ah a kong va chim hlah. A hmangtu Pathian nih dan an tat lai. Bawipa na sungkar co ko seh. Zeicah Elisa kong ka chim cang kha. Na su a dingmi na hmuhmi khi cu na duh le va ti ko. A thli te kuak a sungmi na hmuhmi cu va ti ko. Zeihmanh an ti lai lo Pathian nih. Sihmanhsehlaw Pathian ṭih tak ummi na thangchiat si ahcun na cungah Bawipa a lawm ti lai lo. Na fiannak thiang thlarau in cawnpiak ko seh. Cun nangmah na si tinak si lo Laimi kan sinak. Laimi kan sinak a si. Ca cun thluachuah kan co kho lonak a si. Eh. Pathian mi fa a dawmi Bible chung Pathian mi fa a dawmi chungkhar paoh kha Bawipa nih chuah pek si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham Pathian nih thluachuah peknak cu Pathian vancungmi a inn chungah lut ta loin lanh lai ding a siang lo i khuaruahhar taktak a simi cu van tuak law minung pathum ei dingah caw a thah. Kannih sila ai minung pathum lawng si caw ci ei cawk la ar ei that ko kan ti hnga. Caw bak a thah. Zei si bu hlei sual la kan ti la le pathum cu pawng hnih hawng kan chung lai. Ani cu pawng 30 reng lo bak a chung hi a nupi ka chung ter. Hruh rian bak a lo ko. Asinain Pathian nih a dawt tuknak a langhternak si. Amen. Pathian bak nih thluachuah pek ve ko. Bawipa na sungkar co ko seh. Pathian mi na dawt cu a lakka si lai lo. Pathian mi kan dawtnak cu a lakka si lo. Atu ah tette in khan tawnmi ka theihmi cu ziarong dah annih chungkhar an si hnga, an nupa chan maw Pathian rianṭuantu an si tiah ti tikah a tam deuh tu cu si Pathian rianṭuantu an sinak si lo. Pathian rianṭuantu hlan lio i Laimi i evangelist pahnih thum te ummi an zal hna kha an nu le hna nih an kalnak puah sei in an phurhpiak hna an va thlah tawn hna le atu chan an fa kha Pathian mi hman an chuak. Bawipa na sungkar co ko seh. Ka hlat tawn nang zeitindah na nu le pa nih Pathian rian an ṭuan, Zeitindah an si? Hlan lio ah Khrihfa hmasa an si ti si hna. A cheu ka ti. Ka nu hna nih ti Thantlang in tita tiang bak khi Pathian nih thil a phur le tita tiang a va chiah. Pa nih Pathian mi ngai duh tiah a rak ti tawn nain kai duh lo lo cu Pathian nih thei ko. Nangmah cu pei kan pat cang cu a zei thiam mi cu ka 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 va duh hna lai. Asinain ka tefa cu chuah co hna seh ti ka duh lawng si loin Pathian rian ka ṭuan kho ṭung lo le an thil ka phurhmi tal hi a tuahsak hna chung i AG pastor pa a tua fapa cu AG i principal a ṭuanmi khi mu a va siang a pa kha audit sawh min ka von philh cu a ngai cang. Ka ruah a simi cu a fale thluachuah an conak hi co lo a ṭha lo tinak a van tinak cu ka tuah lio ah khan Zokhua ah va tuah ṭhan ding a si. Zokhua kha meng 11 hrawng lawng ai hlat sakta bual khuachung in phiat lai an um. Cu ka phak khawhnak a simi ahcun ka kal lio cun kum 70 a tling nawn cang. Cu kum 70 a tlingmi nih cun sayapa zaangfah tein na bek ka bei la le Zokhua tiang na thil kan chiah piak lai. Papa a si kho lomi i capo tuk hlah. Sayapa kaa capo lo ka tuah zungzal mi si. Oh, a fale thluachuah an co lai tiah thluachuah an co tak kho a si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Pathian mi dawt hi chungkhar ca lawng si lo ti le fa ca tiang thluachuah a si. Cucaah cun Pathian rianṭuantu vialte caah, evangelist vialte caah, pastor vialte caah, mission rianṭuantu vialte caah Pathian sinah thla an campiak hna lai. Hallelujah. Thlarau dam thinlung taksa an dam i an herh ning in Bawipa nih thluachuah pek hna hnga ding caah Pathian caah sungh awk tak tein an nun ve nak hnga ding caah Pathian sinah thla an campiak hna lai. Amen. Cuti si ahcun zaangfahnak tein pastor nan hma cu hmai ah chuak ta law pastor pa zaangfahnak tein a chuak ta law. Mah ca thla kan piak chih hna lai. Amen. Hallelujah. Amen. Si. I kalen si kalen tin amah le hoi ko si mu. Ka na theihmi evangelist vialte an min chim awk na theih cun an min na chim hna lai. Pastor chim awk na theih cun na chim dih hna lai. Mission rianṭuanmi min chim awk na theih cun na chim dih hna lai. An ca thla an cam lai. Cu hi kai pastor ca seh kei ca zongah thla ning a campiak lai an dihlak thlacamnak kan von nei lai ti a fual cem kha fiang tein nan tuah lai. Amen. Amen. Ahcun a fual cem kha fiang tein nan tuah lai i kan hal kan Pathian ti lawng si loin Jesuh Khrih min in kan hal ti hrim kha a cheu ka dai thla kan thlacamnak hi nangmah nih kan cohlan piak ko tiah kan nawl kan Pathian timi kha thlacamnak a dik lomi si i Jesuh Khrih min in kan i hal timi kha Pathian nih duhmi si. Amen. Kha hallelujah sunparnak voi sin kan pe lai i Pathian rianṭuantu vialte ca thla kan cam hna lai. Hallelujah.